Yo guys, bekuke kwathiwa kutata umusamsele kuba social media is not for the weak-hearted. Uyabona ngoku mna ndithi uTikTok is not for the weak-hearted. Into abayenze kwipost kaMpumelelo. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Yo, ndihlekile into. Now kukho le challenge ikhoyo ke guys, ithi chocolate caramel something like that. I'm sure niyayibona wethu chocolate caramel challenge. So abafana ke abahle yaziva ke abazi chocolate abazi caramel bayenza ke le challenge. Then ke ladies they go crazy in the comment section. Now bubona ba hey ayijonga ngabafana abahle abagezayo aba. Nanko sana uMpumelelo naye wafaka ivideo naye wenza i-challenge sana esithi chocolate caramel. Uyayiva esithi chocolate caramel yenu yu bamthini ku TikTok bathe yobani hayi ungakulilinga usiqhele kakubi thina singotirelo kwathiwa khawume Mpumelelo iyeza eyakho nosiyacela i-challenge le ngeyabafana kaloku aba-right abahle not wena xa kukhona imovayithi siza kuxelela ndathi yu guys into nezithethayo kwakhona bathi i-chocolate yendlondlo ze-STI hayibo kwathiwa kaloku wena Mpumelelo uyi-laxative uyi-Brooklexx awuyiyo le chocolate kuthethwa ngayo awuyiyo le chocolate le kuthethwa ngayo kule i-challenge abanye babekhala uba waze wayimosha into imnandi. Yo guys, niyakwazi ukhohlakala ku comment section. I always say ba yabona uYouTube is the sweetest. I always say ba uYouTube shem. I-comment section sweet abantu baku YouTube usuka pho sithi abantu abangathi baspice thina as content creators i-titles zethu i-thumbnails zethu but i-comments shem hayi 9 out of 10 ngabanika hayi ku TikTok akudlalwa shem hayi bamthe kwathiwa yabona lena awungeni wena. As you guys can see ke the comments ezindisifakile apha kule video. Anyways, Mamgobhozi uyanibona kwi video landelayo. Bye.